Kaya ilawin Kim. Bahay mo gilong ni Kim? Yes. Okay. Asa na? Sila mong mama, si Kim o si Welsie? Ganun ko rin siya. Siya. Ay, tama yung nose ko. Gamay ka, si mama rin akong nose? Yes. Dugo. Dugo na sa nisi. Gamay pa na yung ilong ron kay Yes. baby ko. Kapag mudako man ang ilong god. Yay! Hey guys! Hello guys! It's your day. Sunday day. Today is your day. Monday ban. Monday, Tuesday ron. Wala to school. Wala ka na to school kay late na or ka na nayayay man ka. Yes. Yayain ko. Day Pakita mo no? time. Anak yan na. Hmm. Si Miming kawas. Hmm. Si Mama pairing. Hmm?